khasiat huai ah ei Zomite nangawn zong Chin party a i muan mahmah mipil misiam mihau khawng bang a na lut khawng om, MP ding in ah candidate ding khawng in ah a min pia cih khawng kikipsak cih khawng om in ah tangthu bel hoih lo ding a tangthu maw ei bang in a bangbang hi cun ah dena i gen tawh kizom in ah ei Tedim district a bel Chin party peuhmah kahsak loh ding pen thupi sa ing. Bang hiam cih leh tuate kah leh hih a CNF te i idea tawh hong pai ding in ah a tawpna a za pia ding in hong hai ding in ah brainwash mah tawh Chin ang brainwash ding in ah tua tawh hong hi ding in ah i Zomi movement i a gal, i gal lianpi hong hi ding ahih ciang a. PG Mang YouTube channel panin ah khatvei kimuak kik leuleu hang ei guai. I dam tek hiam, i dam tek hiam o? A dam kim tek nin lamen ing ei maw? Tui in ah tuni 12, kha 9 kha, 2025 ni hi ei. Hi in ah kei zong nasem man khin lim, kisil, an ne khin lim in ah video hong bawl pah hi ing ah, tuni bang news Facebook ah kiten ahi zong news tuamtuamte bang teng om cih en ni in ah. A mat ciangin ah hih lai-ah tuni ZPCC panin ah live ahi. Tua la special ah thugen ahi Pu Henry in ah, Kawlgam vai ahi zongin ah a sawt lo in ah December kha ah Min Aung Hlaing te in a kitelna a bawl ding vai ah Chin State panin ah hih i Khalkha lamte in ah me kua lui ding uh hiam cih ahi zong maw taw. Ahi zong i Kawlgam thu, ahi zong i Kawlgam sungin ah sumpiang ahi a manpha mun le mualte tun hih US ten zong hong lunggulh tak ciangin ah Sen gam lama ten, Sen ten zong hih i Kawlgam a van manphate pen deih uh cih hi in ah, deih tuaktuak maw, US lam ten zong deih, Sen lam ten zong deih hi in ah, tua pen koi bang hi ding cih ahi zong maw taw, hih Kawlgam mi Min Aung Hlaing te koi lam ngah zaw ding cih ahi zong maw taw, ama i muh dan ahi zongin ah, i Zogam thu, Kawlgam thu ahi zongin ah, leitung thu ahi zongin ah, a kidotna hi in ah, tua ngai ni in ah, tua i ngaih ma deuh in ah, Zogam sunga thuthang tuamtuam ahi zong mate, tua etna nei ni in ah. Tun hih a masa pen ah bang tuni mahmah in ah bang thu om hiam cih leh Yakhai gam ah Ceuhdaw Myo a kicihna mun san ah pen hih Min Aung Hlaing SAC te in ah bom nasia takin na khia in ah, tua pen koi lai mun ah khia uh hiam cih leh Yakhai gam Ceuhdaw khuapi, private sang khat ah maw, kupai sang khat ah SAC te bom na khiat in ah, tua la sang naupang le mipi 18 si pah in ah tampi liam cih thu zong tuni mah in ah kiza ei maw, hiah a lim a i muh mah bangin ah. Hi in ah khasiat huai mahmah hi in ah, a lim a i muh tak ciang i cik bang zeliang maw. Hi in ah SAC ten zong na dawm tuan lo maw. Hi in ah amau zong a hih theih mahmah bom khawng khia ziahziah in ah, cik zia lo takin ah mipite ahi zongin ah a diakdiak in ah sang naupangte bang maw taw cik zia huai phadeuh hi in ah, amau pilsin sang naupangte hi in ah, tua teng san ah mipi tawh kigawm in ah 18 bang si pah hi ci in ah, news hong om ei. Ciangin ah hih lai-ah စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့ လူယုံ တစ်ဦးဖြစ်သူ အငြိမ်းစား ဗိုလ်ချုပ်ကြီး အောင်လင်းဒွိုင် maw, ပြည်ထောင်စု ကြံ့ခိုင်ရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီ USDP ကနေ ဝင်ပြိုင်မယ်လို့ BBC က စုံစမ်း သိရှိရပါတယ် ci in maw. Hi in ah hih tua Min Aung Hlaing te in ah December kha sungah kitel ding hong bawlna sungah hih Aung Lin Dui in pen USDP party ah me kua hong lui ding hi ci in ah hiah news ah i muh bangin ah kithei hi maw. Hi in ah kumpipa Min Aung Hlaing mi muan mahmah galkap bu lui khat hi in ah amah tua hi in ah hih USDP party panin ah aman me kua hong lui ding hi ci in ah Burma BBC in ah confirm na hong nei ei maw. Ciangin ah USDP party in ah kitelna gualzawhna hong ngah leh hih Aung Lin Dui pen Kawlgam kumpi semto suak pah thei ding hi ci in ah zong kilamen hi maw. Tua hi in ah, nang i na muh dan ahi zongin ah na gen nop leh comment ah ngat in maw. Ciangin ah hiah Zomi National Party panin ah thu suahsakna hong nei in ah tua sim ni maw. Lungdam kohna le cialna ci in ah ZNP panin MP dem ding na deihte uh mipi in hih lai panin nong pulak manun lungdam mahmah ung. Mipi deihte mah in MP hong sep ding uh i lunggulh pen hi. Tulai khuahun hangin ah mi pawlkhat hong lut ngam nai lo phot uh ahih manin a hi thei sunsun teng na hanciam ung. Tu kha 17 ni lapin thuneite tungah MP dem ding teng puak kul ta ding hi. Thungetcialna, ZNP hong cidam in minam bup hong kaihkhop zawh nadingin i hanciam takpi, i hanciam laitak mipi in thungetna tawh zong nong panpih ding uh kong thum uh hi. Kiteelna hoihtak hong om thei in i party in gualzawhna i ngah leh i gam i lei le i minam dinmun tua sangin ah nakpi takin hong nuamzaw tham ding ahih manin tua vaite zong thungetna tawh pangkhawm ni cih itna lianpi tawh hong zawn ung. Zogam Zomite in thu nei henla Zomi vai Zomi in hawm nget ta hen ci-in ah hih bangin ah Zomi National Party page panin ah amau hih bangin ah thusuahsakna, theihsakna le lungdam kohna ahi zongin ah cialna hih mipite tungah hong nei hi ei maw. Hi-in ah hih i simna tungtawnin ah nang na muhna, na gennopna ahi zongin ah hih pen thupi ei maw taw, ahi zongin ah thu ngetsak ning ahi zong ngetsak kei ning cih ahi phial zong maw taw. Hi mah na muh dan ahi zongin ah Zomi National Party, hih party na muh dan a gennop le zong ahi zong maw taw. Ei Zomi sungah ci leng kum tampi a om khinsa hi ZCD om khin napi hangin ah tu-in ah Zomi National Party hong om kik pen nang hoih na sa a, sia na sa a, tua khat hong gen lecin maw. Yakhai Pyine lamah zong maw taw, Yakhai Pyine Makui ahi zongin ah Paku khawngah Irrawaddy tai kimah pen hih AA te le Min Aung Hlaing SSA galkapte nasia takin a kikapna om in ah tua mun sanah hih SSA galkapten pen AA galkapte hong lel zok ve maw, hong lel in ah galvante uh hong khia in ah, lennet chia in ah, a lanphiu teng thawng in ah tua teng sanah AA te kiangah hong ki-ap uh hi ci-in maw. Amau galkapte bek hi lo in ah a galvante uh pawlkhat tawh AA te kiangah hong lel ung ci-in ah a siangpi nai zo ria maw. A lennet teng uh chia in ah a galvan amau neih teng tawh AA te kiangah kipumpiak suak ve maw. Hi-in ah a lungdam huai suak ve maw. Tak ciangin ah hiah Myanmar Now panin ah bang thu om hiam cih leh hih KIA te in ah a genna uah Bhamo Myo maw. Hih Bhamo Myo pen amau kha 6 sung bang a na laksa uh maw. Kha 6 sung bang a sawt hih Bhamo Myo hih khuapi pen a lakna uah kha 6 bang a sawt hi napi in ah tu-in ah ahih leh hih SSC galkapte khut sungah tung kik ta hi ci-in ah amau thusuahsakna hong nei uh maw. Hi-in ah Bhamo Myo မြောက်ဘက် လေဆိပ်အနီးရှိ maw. Vanleng tual gei-a a om အမှတ် 236 Chilin Tayin အမှတ် 105 5114 တင့်ကားတပ်တို့ကို 6 လကြာ သိမ်းပိုက်ထားပြီးမှ ပြန်လည်လက်လွှတ်လိုက်ရသည်ဟု KIA ပြန်ကြားရေးတာဝန်ခံ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး နော်ဘူက Myanmar Now ကို အတည်ပြုသည် ci-in maw. Hi-in ah hih pen hih khuapi pen ko Min Aung Hlaing te khut sung panin ah ka laksa uh hi napi in ah ahi zongin ah tu-in ah Min Aung Hlaing te i khut sung, galkapte i khut sung tung kik ta hi ci-in ah KIA te mah in ah genkhiatna hong nei uh maw. Tak ciangin ah tunai kim a Nepal buaina hangin ah tu-in ah Nepal in ah numei kumpi thak liklek khat nei uh hi ci maw. Hi-in ah hih leitung pianzaw Nepal gam a dingin ah a masa penpen numei kumpi Sushila Karki hi ci ei. Hi-in ah Nepal in nungteng i theihsa hi maw taw, a kumpi ဝန်ကြီးချုပ် pa in ah social media teng a khaksak a kipan a gam uh buai cih tak a buai ei ve maw. Hi-in ah kumpi inn te na leng in ah, kumpi inn te na leng mei khawng tawh hong hal in ah mipite hih bang a sanna pian ang so sang mahmah uh maw. Hi-in ah tu-in ah hi leh Nepal in ah kumpi thak hong nei kik ta in ah tua pen amau a dingin ah, amau gam a dingin ah a masa penpen numei kumpi sem hong suak maw. Hi-in ah tua pen a min pen Sushila Karki ci-in ah hih i muh mah bangin ah hih la nui ei maw. Tak ciangin ah zan ni in ah a kikap lum ahi US gam ah Charlie Kirk a kici pa pen tu in ah a kikap zawh nai 33 khit ciangin ah hih a kap pa pen kiman zo hi ci-in ah FBI in ah genkhiatna hong nei hi. Hih a kap pa pen kua hiam cih leh kum 22 a pha Taylor Robinson hi a, Utah State ah om hi ci-in ah NBC le AP ten genkhiatna hong nei uh hi. Hih kikapna mun Utah tai 200 le tai 50 a kigamlakna ah kiman hi ci-in palikte in ah genkhiatna hong nei hi. Tua ahih ciangin ah hih pa pen bang dan kiman hiam cih leh hih a kap khit zawh a pa, a sanggam a pate in pen palikte kiangah hih pa pen a na ap hi ci mawk ei maw. Hi in ah tu in ah hih Charlie Kirk pen a kap pa pen a kiman zo ta hong suak ve maw. Hi in ah a lungdam huai suak ve. Tu in ah news tuamtuam ah pen ahih leh Donald Trump a ki-interview na khawng ahi zongin ah, Donald Trump in ah hih pa pen sihdan piak ding pen ka hanciam ding hi ci maw. Donald Trump in genna bang ahih leh sihdan zong ngah kha mai thei maw. Hi in ah tu in ah ahih leh a kiman zo hi photphot hi in ci. Khai le guai, tu in ah den a i gensa hi hiah ZPCC Live panin ah Pu Henry in ah Zogam ahi zongin ah, Kawlgam ahi zongin ama i muhzia maw taw, tua a genna khat ngaikhawm nei le maw. Kheh diau pu hiam, ahih kei leh ei lam khawngah hong nehto hiam cih khawng ahi zong maw taw, i nang i muh bangbang Pu Henry nang hong welcome ngei. Tak kheh diau Pu Henry, lungdam ang ei, kimuh theih zel. Hello, hello, lungdam ei, lungdam ei, kimuh theih maw. Pu Pau Kap, nang a khuan nong piak manin ah ka lungdam hi. Kei pen a siam pen le a thei pen ci hi lo in ah, politician zong hi lo in ah, a yang in ah ei teng i kikup theih nading cih dan khat in ah i lungsim hi in ah, i ka gen ding pen i organization ZPCC ahi zongin ah, kua Zomi Innkuan ahi zongin ah, tuate i thukhikimna le hihsakna ci hi lo in ah, kei muhna tawh hong gen hi ning. A masa pen in ah, tua hi in ah, a diak in ah hih a hong ente khempeuh tungah lungdam hi. Bang hang hiam cih leh Zomi na it man un ah, Zomite i siam a i pil kei zongin ah, viewer nong om uh pen lungdam mahmah, tha nong piakna uh pen ko a dingin ah tha vitamin pi khat hi cih zong hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah gamdang a omten zong 10, 20 hong pia un la, 20, 10, 20 na piak ciang un ah, tuate in ah i galkapte mah i an ngawlsak lo ahih manin ah, hehpihna tawh i galkapte a dingin ah huhna hong pia un cih leh, a diakin ah tu laitakin ah i project ahi muvanlai ahi zongin ah, a tuamtuamte a zong sum tampipi nong piak zawh ding uh pen, tua pen kisam mahmah ta hi cih. ZNV khop ah zong kilut thei a, tua ciangin ah zpcc.net website ah lut le uh cin zong tua lai ah donation zong kipia thei hi cih zong hong gen nuam ing. Tua Pu Pau Kap i hong dot tua thu ah kei pen a thei pen keng ahi zongin ah kei muhna ciang hong dawng hi leng. Kawl galkapten pen, Min Aung Hlaing SAC ten pen kiteelna pen tukum December kha 28 ni a bawl ding uh hi cih pen i vekin i theihsa hi. Tua mah bangin ah tua bawl ding ciangin a vekin ah thakhat thu a bawl lo dingin ah, khen nih khen thum in a suah dingin a khen khatna bang a pen i khuaza, miuhza ci mai ni, za bang a bawl dingin ah, tua pen amau a lungchung i deihtak a pia dingin tua tawh a hih ding uh hi. Tua lo a dangte pen step nih step thumna a kisap leh online me piakna ahi zongin ah, electronic me piakna ahi zongin ah cih bang a hong hih ding uh hi. Bangmah ahi zongin ah Min Aung Hlaing in pen hih deihtakin ah mun khempeuh a kipia kei amau pen thupi ngaihsut hi lo in ah, i piak kei a, i hih kei leh gentehna in ah ei Tedim District bangah MP nga bang ding bang ahih leh, tua MP nga ding bangah a Zomite lut kei mawk in ei leng pen aman ama deih bang, bang ei a, cian USDP khawng ahi zongin ah, ahih kei leh koi lai hiam khat a hi dingin, ahih kei leh Zomite tangin a galkapte khawng peuh hong koih ziau lel cih dan khawng zong hong om ding hi. Tua ahih manin aman pen kuamah gayu saih lo ci mai ni. Ong mian ding le ong mian lo ding pen mipi lam pana tua sangin a pen aman pen lawhcing mahmah ding hi cih pen thei lel ahi ve. Tua ahih manin ah gentehna in ah amah kia hi lo in ah tu-in ah hih Sen khawng ahi zongin ah Russia khawng in ah hih nisuahna gam Asian sung pan ahi zongin ah galkapte i uk sangin ah military rule ci mai ni. Tua sangin ah kitelna hat om leh mipi a ding noptuam ding hi cih pen mi in lamen ahih man a, kitelna a hihsak zong pen bel mipi in ah a deih pen ahi lo hang, tua te ahi dan pen a deih ahi lo hangin ah kitelna a neih loh sangin ah ci-in ah tua pen thup hoih sa zaw hi cih pen gamdang panin ah mi in ah tha piak tuak veve. Tua ahih manin ah hong senpi mahmah dingin ah tua kitel mahmah in ah tawlanzite omna a thahatna deuhdeuh teng bang pen tu-in ah deihtakin ah amau ah hong hih mangin ah gentehna Kayin gam bang ah hiah Asia lan mah ci mai ni Asian highway pi bang pen Thai pan a hong pai Zangkong ei lam a hong pai to bang pen tua khawng bang pen tu-in ah Kawl galkapte in la kik khin ahi ve cih bang dan hi in ah kitel ma in pen deihtakin ah amau zong hoihtak a kitel zawh nadingin ah mun khempeuh ah ahi zawh nading pen deihtak a hanciam laitak uh hi. Tua pen amau lampang i hanciamna ci ni. A nihna lam khat panin ah pawlkhatte in ah hih Min Aung Hlaing i kitelna pen hoih lo hi, bang hi ci-in ah ei a langkhat panin ah ngaihsun mah hang. Kingaihsun in ah zong ahi mah hi ve, va tel in ah va hih leng pen amah thapiak tawh kibang in a lam khat panin ah. Ahi a lam khat panin ah amah hih bang na hihsak mawk in ahi lehang pen gentehna aman ah ama deihte MP galkapte hong pia ziau hen la hi leh tua pen ama deih bang hi ding in ah galkap deihna bang hi in ah. Ahi hangin ah mipi in ah mipi deih kusale ci mai ni MP te koih in ah tuate in ah hong kah hen la hi leh pen tua ama thu a direct a appointed sang a pen mipi tel i MP gentehna i Zogam bang ah i Zomite mah i naingan zi lam a siam i Zogam i Zolei a it mahmah i Zomi party te bang pia in ahi leng pen ei le ei in ah i gam sungah amau ah i deihnate hong thei ding ah i gam a dingin ah hong ngen in ah khantohna om zaw ding hi. Gentehna in ah sangsia bang pawlkhatte bang pen i gam ah Kawlte khawng om in ah Kawlte in pen lem kei ei ci-in ah amau gam ah ama khua ciah kik in ah bulel in ah khasum pen pungman a hi in ah mipi pen sang nei taktak ahi a khuasungate pen sangsia a kicing lo ci-in ah buai mahmah hi ve. Tua tawh hong kibang ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam i Zolei ah pen siang gen lehang ah bang ci ding a i va kitelna i lut kei leh la a lem veve, i lut leh la ei a hampha, i lut kei leh la Kawlte hampha cih dan lampi khat ahih ciangin ah kei muhna bang ah bel tu laitak a ding thei om ahih manin ah tuate bang pen tha pia in ah i minam a it a sih pan gam le lei a dingin ah a ding khia thei ding pen mi pen hong din nak leh tua pen thupi mahmah ding hi cih tua hong gen ning ei. Kitelna tawh kisai in ah maban ah a hiang in ah Pasian in ah thupha hong pia ding a Zomite bel thu um ahih manin ah Pasian thupha hong pia ding hi cih ei a din a lem thei ding pen hong om ding hi cih a khatna. A nihna den a i Pu Pau Kap in hong gen leisung sum piang hi cih tua i gen nop bel tua diamond khawng gold cihte pawl khawng ruby cih khawng pen a gen nuam hi khang in ah tua i gen nop a bel nung in ah Pu Hau Mung Tui hong gen khawng in ah misia tattu kici in ah rare earth kici Mangpau in ah tuate hi. Tuate in pen amah elements dat 12 kigawm in ah hih ci maimai a company neuneu maimaite in ah a tawh zawh lo in ah tam man lua a tawh man le tam man lua in ah a diak in ah a tawh man a tam man mah bang a kizatna tam mahmah in ah gentehna hih electric motor te khawng ahi zongin ah ahih kei leh i bang electronic khawng a tua gen e vanleng khawng a lum pahpah loh nading battery khawng bang a tuamtuam gentehna tanglai tua cihte pawl khawng sikum maw, tuate pawl khawng ahi zongin ah a tuamtuam a sepna tampi le thauvui thautang hihna, radar sanit khawng ahi zongin ah a tuamtuam a tampi a om in ah a kizatna na khempeuh a kizang ahih manin leitungah kinak deih mahmah, kinak deih pen hi cih pen om ahi ve. Tua ahih manin ah Kawlgam bek zong a piang hi lo in ah ASEAN gam khawng mah, a US khawng, gentehna uh a Vietnam khawng koi khawng ah a pianna leitung mun tampi takah om ahi ve. Ahi zong a amah to leu pen a gam a lei kisusia mang, tui, bang hi a gam keu mang, gentehna in ah a tawhnate uh ah bang hiam cih leh a tawh nading uh a, bang hi a, ammonium chloride ci a khat, dark, bang ci ding a, acid nam khat, tua tawh a tan a tan a tan a sim gik pen tua tui tawh amau ah mual vut in ah a vuhna pan a tuate tawh vuak suk in ah tuate in ah hih elements teng khempeuh a kigawm khawm teng khempeuh pen hong tai suk in tua pen amau ah tui bual khat ah khai in ah tua teng pen a cian hi pan in ah tua pen amau gam ah Sente bang in ah tua dan a a pua uh hi. In kum khat in ah a tan a sim pen, a teng bang a sim pen hih Kachin gam ahi a, bang ahi a, Chibui, tua lam pan in ah tu laitak ah minthanna ahi tua lam ah pang a mun nidiang in ah KNO thu di ta ti cih tua KIO te lo in ah KNO kicite pawl pen tuate mun teng pen KIO in la in ah tuate in ah tampi tak Sen gam ah tuma kum 10 val a pat pen a na zuak den hi. Tua ahih manin ah tua pen leitung ah tampi tak om, zatna tampi tak om ahih ciang a le galkap hi, thauvui thautang hi nai zong a dal nai zong na cih bang tampi tak om ahih ciang a leitung gam mihaute in ci mani a galthatte in ah deih mahmah in ah amau gam ah la lo in ah hih pen bang tawh kibang sa ka hiam cih leh mi nih in ah kuang khat ah an um in ah a khat pan pen uaiam pen in ah ama anga teng a khut lang khat a hum in ah a lawmpa anga omte pen va nekpih tawh tua tawh kibang ahi ve. Sente khawng hi, bang hi a Sente khawng bang in ah amau gam ah om napi in ah amau gam ah omte pen tawmcik khat hi in ah Kawlgam ah a lak zawh zahzah hong la hi ve. Bang hang hiam cih leh a gam a lei sia ahih ciang a maw, gam lei sia sak hi. Tua ahih manin ah hih pen Kawlgam pen bang hiam cih leh hih bang dan a ei pen a dal zo hi lo. Kawl kumpite in zong zuak theih zah zuak ding, a mun a namte in zong cih dan a sum ngahna hi nak leh cih dan khat a kiom in ah i gam i lei ki-it lo khol lo ahih ciang a a it zo ding sen ah dal zo ding sen in ah hau hi leng thu khat in ah tua ahih manin ah pen Kawlgam ah pen a deih zahzah a lak theih nading a i amau a ding pen a kong a kihong tawh kibang in ah tua ahih manin ah Sente khawng India nangawn ahih kei leh hih America nangawn in ah tu in ah Kawlgam a misia tatu rare earth pen a tawh theih nading uh a a lunglut mahmah uh ci ahi ve. Tua a lunglut mah bang uh a pen tu in ah Trump bang in ah nunglam in ah Min Aung Hlaing lai khak ci in ah cih bang dan khawng hi in ah Kawl kumpi kiangah tawh theih nading in ah cih bang dan khawng. Tua ahih manin ah i politics pen gentehna in ah Sente le Russia te in ah Kawlgam pen deihtak a huh napi in ah kipawl cih tak kipawl napi in ah a taktak a Europe hi a nautai ci mani Western gam a te tawh Kawlgam Kawl kumpite pen kileh hal ahi ve, kileh ngap ci ni. Ahi zong a sipuai economic i ngap pen sum ngah nading a pen hih US bang in ah hih bang dan a om ahih ciang na cih hong tel ciang a Min Aung Hlaing tawh kiho ziau ding in ah to thei ding cih khawng a lunglut ahih manin ah pen Kawlgam i hih Trump i politics ama i a paizia khat pen hong kikhel leuleu ding dan lampi khat hong om in ah Min Aung Hlaing nangawn zong pen SAC nangawn zong pen deihzah a hong lehdosak ding ahih kei leh hong khaktan ding cih zah dong a pen hi lo e. A hang in ah Min Aung Hlaing i Robbie ci diam ah Min Aung Hlaing i thauvui thautang a leite gamdang a agency a neite bang pen nidang a a bante khaksak hi napi in ah tun hon kiksak mawk e cih dan khawng hi in ah a kihei dan pen na lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah Kawlgam a ding zong pen bangte hong hi ding hiam, i rare earth hang in ah mite in i gam sunga om a hoih mahmah, a van manpha mahmah pen amau nei napi in ah i Kawlgam a omte pen hong lakkhiak sawm, nisuahna gam hi leh, nitumna gam hi leh a kituh tei ding dan lampi hi hi in ah, bang ciang hong hi to diam cih pen i kumpi tu nung kitel leu, tu hong kitel thakte in ah parliament thak hong bawl ciang in ah bangci dan a koi lam a, amau a Sen lam ah pai ding maw, a hi lam ah pai ding maw cih hong om ding in, Kawl kumpi a ding bang pen lunghim a huai, bangci dia lungbuai huai ziazian liang ding in ah om ding hi cih pen kei muhna hi. Dot nop om leh hong dong vua leh, hi a cian a phian ci mai ni, a tom in ah introduction hong gen hi ning ei, lungdam ei, Pau Kap. Lungdam ei, Pu Henry, zak nop ei, tulaitak Kawlgam sung dinmun hi ta leh, Kawlgam sung ah tulaitak thautawi tuamtuamte zong minam galkap, a minam ciat uh ah zong a ciah kik om, tua ciang in ah pawlkhatte ahih leh, na genna tungtawn in ah tulaitak kitelna zong a lut, tuate SAC in zong a lak kik pawlkhat om cih bang mate, misi luang tampi a sihna munte zong lak kik cih bang zong om. In ah, thu zak ding theih ding tampi tak um in ah, den ciang in ah thu pawlkhat zong kikum to ni ah comment zong en na en zel nung in. Comment hong pia a Zomite thasan ding mate tak kheh ci a comment hong pia totote hi ta leh mipih Zomi u le nau mun tuam gam tuam a omte tungah nakpi takin lungdam maw. Topa in ah thupha hong pia ding hi. I muvanlai project a ding in ah piakkhiatna kihong hi cih pen tuni in ah en khempeuh in ah hong theihpih un la, share hi ta leh zong na piaksak ziahziah un. YouTube ah zong hong etsakte khempeuh nakpi takin lungdam. In ah Pu Henry, tua ahih leh tulaitak in ah leitung mun tuamtuam ci ni, ei Kawlgam sung bek ngaihsun leng zong buaina tampi om mah na ve na, ahi zong leitung gam tuamtuam Israel gam khawng buaina hi ta leh, tulaitak Nepal gam buaina ahi zongin, hihte khawng nang i muhna mate, nang i theihkhakna om hiam, Nepal bang a buai dan uh bang ci bang hiam mate, hopsawn theih ding koici bang a kumpite uh ahi phial zongin ah, mipite deihna ahi phial zongin ah, nang i muh dan themno khat a om dia Nepal gam buaina khawng? Nepal tawh kisai pen kei sang na tom khat ah a laita zong na sim man kei ing in ah, kei sang na tom ah pen a bulpi ah hih social media suakta in ah, social media pen a om gawp man in ah kumpi in pen khaksak ek dan ahi ve. Kumpi lam pan a ngaihsutna uh ah social media bang hang a khak uh hiam cih, amau lam pan a a hang pen, a khaksakna a hang pen tua ciang in ah mipi in pen Nepal kumpi, Wenji Chawai in ah, Wenji te zong in ah, tuate in ah sum nekna corruption tam lua mahmah in ah, tuate pen mipi lakah amau thute pen mipi lakah media pan a kigen in ah, a gam sung uah mi khempeuh tungah leitung bup ah kithehthang mang ahi ve. Kithehthang mang ciangah, aw, hih peuhmah ei a dingin ah i mai hong mialsak, ei a dingin ei maban pen hong su khaktan thei ding ciangin ah ci-in ah social media, gentehna hih Facebook khawng, WhatsApp khawng a tuamtuam mate, Viber ahi zongin ah a tuamtuam a om thei teng pen khak ek uh ve. A khak ciang uh a pen mipi a dingin a nainganzi ngaihsun lote a dingin zong pen bel hehhuai mah ding ahi mah tawh. Gentehna ei bang i tate khawng bang a phone laksak leng nak heh ding uh hi ven. Nai khat zong a kiom thei lo ei mah tawh, ei nangawn zong phone lo a maw. Cih dan hi na, mipi in bel sosang mahmah in ah, social media, internet lai teng, social media teng khempeuh a khak ek ciang uh a pen mipi pen a taktak a bel ngaihsun le hang a, mipi in zang thei leng ahi lo ding hi na. Tua social media cih zong kumpi piak, kumpi phalna tawh a kihong hi na. A piakkhiate na a lak ciang a, a lak kik hi lel ahi ve. Ei zang thei kei uh ci. Ko a ding zong ka maban khak uh ci. Ko kumpite hong su minsia lua uh teh ci-a a khak uh hi na. Kumpi lam pan a ding a zong man veve. Ahi zong a mipi in pen heh mahmah ahih ciang a kitom gawp, hal gawp, parliament zum khawng hal gawp uh hi na. Wanzi Cho pa bang pen man uh, Wanzi pa tua ken a defense minister khawng, bang a, finance minister cih pawl khawng man uh hi na, va gawp uh hi, khat bang a that a si zong a tuak hi na. Wanzi Cho khat i a zi bang zong a inn tawh hal tum cih khawng zah dong hi na. Amau thupi mahmah thupi cih ciangin ah hangsan mahmah uh cih ding hi. Parliament khawng a pai in ah galkapte zum khawng pai in ah thau khawng lakhia mang gawp uh cih dan khawng hi in ah, hih dan pen bang hong ci uh diam ah, a hiangin ah vuanzichok pa khawng bel gamdang ah tai uh in ah, amau maban ah bang hiam amau bel nidang a i bang hiam bayan sanit ci mai ni, bayan khat khantawn a a sem toto uh hi in ah, a hiang tu ciang a pen democracy, parliament democracy tawh hong hih to uh in ah, hong hih to ciang uh a a tuamtuam khol lo in ah, a tua mipi teel parliament MP te zong ah, kumpite zong ah, hih sum nekna hat lo, sum nak nek luai in ah mipi pen zawng veve, zawng haksa sa mahmah uh ci ni. Tua dan hong hih ciang ah pen amau zong a diakin ah i politics sangin ah i economic crisis khawng tawh zong hong hi kha in cin, tua buaina pen a bulpi a bel social media pan hi cih tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry Sang Nop ei. Tulaitak Nepal gam thu a na gen dan tungtawn ahih leh, mipi zong heh mahmah, sin pha mahmah mah ta in ah, kumpi zum teng, gam zum teng, mei khusak va hih gawp cih bang hi in ah, tu tadih amau i gam sung buaina i muh dan tungtawn in a nong gente muh ciang in ah, baih lo veve ding mah hi. Mipi suahtakna kideih ciat mah ta, mipi suahtakna, democracy suahtakna i deih mah bangin ah SAC khut sung pan ahi zong Kawl kumpi in ah kum 70 sung a letna sungah Kawlgam sungah a teng minam tawmtawm mi taleng i thuak pen a kithuak a zo mahmah bilbel suak in, tu tadih i thungetnate Topa nong dawng toto le mailam ah i lametnate hong tangtung ding cih lamen ang in ah, tua banah tulaitakin ah i muvanlai project hi ta leh, Lucky Star One te i zuak kawmkawm in ah, hih lai munah a lei nuamte hi ta leh, i live panin ah a nawl ah i barcode mate, i phone tawh scan theih ziau ding mate, olno takin tua thukimnate koi ciang kikalsuanpih hiam mate, za ah mate, 50, 60, 70% ahi zongin ah 80% koi ciang kitung ta hiam cih pen a thei nuam zong mi tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah lungsim siangtho nei a, minam it a, lungsim siangtho nei a, hih lai zong i et phat diak ahi Israel hi ta leh, Jerusalem hi ta leh mate, Pasian nasemte bangin ah hun nunung hi mate, Jesu hong kum kik ding hi ci a i phial zongin, thugen khempeuh in ta leh hun nunung hi, thupiang lapiang tuamtuam om in teh ci a i zongin, Gaza te i dinmun ahi zongin ah, thuciam lui khawng i sim ciangin ah, a kithat ziahziah mate, Pasian i phalna tawh ci ding hi a, Pasian thu um lote pen Israel te na gam a luah dih ciang un ah zong a tul sawm sawm lom a a na thah uh, gilkial dangtak a a na koihna mun uh zong a om zihziah hi mah ta se leh, tu laitakin hih, bangci dih a, Israel gam dinmun mate, buainate khong nang i muhna panin ah bangci dan in mu na hiam, veng lam manawh hi zaw hiam, ahih kei leh koi bangin ah hih pen a kimante khong suakta khin le veng diam, ahih kei tu laitak bang dinmun a om hiam ci zong nang i muhna maimai mate, gen nop bang, hop sawn nop bang ci ni ei, a om leh tua tawmkhat nong hawm sawn thei lai diam? Haksa peuhmah hi maw. A diakin a hih dan a hong pian nading a pen Hamas te gilo lua in ah nikum a nei kha hi a, tua Israel te a om dimdem kim lai pen amau bel tua Israel te le Gaza bawl dan lian a, amau pen Israel gam a bawl ding a kipan uh hi in ah, kinaksak mahmah, kum tampi tak a kisa dan uh hi in. Huhna zong tampi tak Iran a zong a tuamtuam pan a ngah in ah. Ahi zong a, ahi mah bang a, i Kawlte pau le liat ta piat ci mai ni, kiging lo laitak a a hi ek uh hi in ah. Gamgi dai a om radar khawng zong a tuamtuam tua system te nung on zong amau zong nak gin nung cia tuate khawng mang a tang lo di, a sem lo di a bawl in ah tua ciang a lut ek uh hi in ah. In 1300 bang thakhat thu a that cih bang bel na mahmah ding Israel ta ding in ah. A matte nangawn uh zong khah nuam lo in ah tun hon khat a 40 a 50 khawng bang om lai in ah. Israel ten bel tua mah ngen ngen. A matte uh pen Hamas te i matte pen ngen ngen in ah, ngen in ah, ahi zong a pia ding cin pia lo ahih ciang a, tua hang a tu in ah Gaya City bang pen deihtak a ahi ek uh hi in ah, deihtak a kap uh hi in ah, a piang masiah uh bel deihtak a a nuai ding uh hi in maw, nuai cih tak a a nuai ding uh hi in ah. A langkhat pan in ah, kua i Tamada Trump ahi a, kua i a khat in a gen, hih Gaya pen, Gaya gam pen gam tuam khat suah ding in ah, hih Hamas, hih ci hih Palestinian te pen Egypt khawng, koi khawng a paisak ding in ah, teng taisak ding in ah, tua gam sung pen Kaaba a panpih ding a bawl ding hi cih zah dong a, a ge a ciamnuih dan khawng khat zong om ngei ve. Tua hi in ah, a tawpna ah tua dan sung piang kha mai diam ah, Gaya City pen a lak sawm uh hi in ah, Gaya City pen tu na seh bang ya ci mai a, seh thum sawh seh nih bang man ta ci mawk ai ve, lakin susia ta maw. Hi in ah, a lang zo nawn lo pen a om lai hi in ah, tua hi in ah, a Gaya te, i Hamas te pen a lungtang khauh a, a piak masiah uh bel, a piak masang uh a, a Gaya City pen a man siang, a bei siang ding bang pen lauhuai mahmah hi ve. Hi in ah, pia mengmeng le uh bel Israel ten zong tua zan ah bawl lo ding hi, kilemna khat om thei ding hi maw. Tua bel om ding in ah, a hiah kilem i cih ciang in ah, a sawt maw, a tom maw cih bel om kha in cin ah, a tawpna ah Pasian geelna zong om kha in cin ah, kilem luat ding cih zong lamet lua, lamet hol in ah, nidang cia pen Gaya man le bel hih i West Bank ci mai ni, a sih, bang ci dia, West Bank nga tawh, a nauphet kan miang dita ci in ah, tua a om Palestinian te a gamte nangawn zong tu in ah Israel te pen a munmun a om khin tan, tua nangawn zong pen a bang ci diam a cih zah dong hi. Tua zong buaibuai pian ta maw, buaibuai pian in ah, tua khat hi in cin ah, Lai Siangtho tangtun nading uh hi kha in teh, a tawpna tawp thei lo, lungkim thei lo, hong kisusu ding uh in ah, kim a pam a Arab gamte zong hong heh ding in ah, a Israel pen Pasian in ah, ka gam, ka mi hi, mah ni khat ni in ah ken ka gualzosak veve le cih bel om e maw. Tua, tua. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Henry Zak na pe, lungdam peuhmah ei. In ah theih loh pawlkhat hi ta leh, mata thu tuamtuam nong gen theih manin nakpi takin lungdam. In ah tu laitakin ah leitung bup ah om hi ta leh, mata Zomi mipih laizomte in ah tuni a hih lai mun ah ZPCC Information and Media tungtawn a i muvanlai project te live i neih dente tuni in ah huhna hong piate hi ta leh, a diakin ah den a i cih i barcode te na scan un la, tua ciang ah i website ZPCC. Tua ahih leh Pu Henry a tawpna lamah dotna, tu laitak Chin State sungah i Khalkhate khawng e le, tu laitak na muh dan Falamte khawng amau i dinmun kitelna khawng, amau party thak khawng a om hiam, mata kitelna khawng a lut ding uh hiam cih khawng nang i theihpakna khawng a om hiam? Chin Pyine ah party kei thei in ah ei lamah ZNP hong hi ding in ah, tua ciangin ah Tawngpai ah Khumi om dingin, tua lo Chiang Khai zong om ngel in cin maw, USDP. Tua lo Chin Pyine a dingin ah tua Doctor Mu Thang, Sikh Council a Pu Kam Lian i a piak uh, tua a sem Pu Kam Lian a lak loh cianga tua munah Doctor Mu Thang kici khat, tua pa piau in ah, tua pate pawl le amau Chin Party pan, Chin Party cih bel siang gen le hang ah, CNF te i idea vive tawh pai uh hi in ah, tua ahih manin ah Chin Pyithit Party ci a, tua khat om in teh, li hong om in cin ah. A khasiat huai ah ei Zomite nangawn zong Chin Party a i muan mahmah mipil, misiam, mihau khawng bang a na lut khawng om, MP dingin ah, candidate ding khawng in ah, a min pia cih khawng, kikipsak cih khawng om in ah, tangthu bel hoih lo ding a tangthu maw, kei bang in a bangbang hi cun ah, dena i gen tawh kizom in ah, ei Tedim District a bel Chin Party peuhmah kahsak loh ding pen thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh tuate kah leh hih CNF te i idea tawh hong pai ding in ah, a tawpna a za pia ding in hong hai ding in ah, brainwash mah tawh, Chin ang brainwash ding in ah, tua tawh hong hi ding in ah, i Zomi movement i gal lianpi hong hi ding ahih ciang a, tua ahih manin ah hih Chin party pan a candidate om peuhmah te pen piak loh ding, me piak velh loh ding, Zomite in ah piak velh loh ding in ah hoihsa ing. In ah, i Zomi movement veve ahih ciang in ah ZNP bang pen bel i teel veve ding ahih ciang in ah ZNP bang pen mipi vote pia thei ten pen pia lehang, tha pia lehang cih bang te bang a lunglut, kei ngaihsutna maw, hoih ka sak tuang gen hi ngei. Lungdam ei, Pu Henry, zak nop ei, lungdam hang ei leh tua. Khai le guai, hih lai-ah Pu Henry a kidotna vai ahi zong mate, ama i dawndan te ahi zong maw taw, nang i na gen nop a om leh zong comment ah ngat inla, hih pen Kawlgam vai ahi zongin ah, leitung Nepal vaite ahi zongin, leitung thu tuamtuamte ahi zongin ah, a diakin ah i Kawlgam sung kiteel vai ding ahi zongin ah, i Zogam, i Chin State sung buai kiteel vai dingte a genna ahi zong mate, Pu Henry i a kidotna thu le late tungtawnin ah nang i gen beh nopna om leh comment ah ngat in ci-in ah ken gen nuam ing ei. Guai, i video, i thu ngaih ding tua zah ci-in ah, hih video thang pia mi mah khat kim ciat tungah lungdam ei maw. Next video ah kimu kik ni ei. Bye bye.